правильно. Кумульки на шар, мас тут даша, еще бита шар, мини жоваша. Технично тора берді, майты тойва стар, бүкіл класта стар, ылғи алқаштар. Қалай ішпейсін енді? Ақ байға, жігіттер, жігіттер, жігіттер. Жігіттер! Ішім алып жәліп-жәліп, көңіл күйін көтеріле бастады. Бастады, костюмді шешіп тастадым. Үстімді бұлға бластадым. Бие шақырса саспадым. Басқағым, басқағым. Мен болмасам басқағым. Көтеріп тойды тастадым. Көтеріп тойды тастадым. Құдашамен ортаға, жағамның бәрі помада. Тойып алған сорпаға, антрактада, андамында. Асаба дупіл, соңында шәйп. Бүкіл адамдарға көңілін жайп. Жиг олдар шубыр, ойнап жүр кайп. Сарқыт салып, үйге қайтам тайп. Той бітерге аз қалғанда батыр екі мотары бастады. Е, қанат, демей көрші. Е, мұнды ішті. Нұрік жақшы берай. Алында, қанат қаны үйті. Е, любойын алып берісің. Пешкі қайда? Е, біле. Е, береден ашы. Құсып.